Sarawak berani tuntut hak mereka guys. Sarawak berani lawan keputusan pusat. Tapi Sabah, kenapa Sabah banyak berdiam guys? Kalau ada pun suara kita hanya dengar sekejap, lepas itu hilang. Apakah ini satu persepsi atau ada sesuatu yang kita memang tidak dapat melihat guys? Cawan air mata tak jadi timbangan. Kalau niat hanya jalan singkat, apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Assalamualaikum, hey ho, apa kabar guys? Selamat datang balik lagi bersama saya BDT di BDT Crew, dan hari ini kita bakal bahas topik yang panas gitu. Kenapa Sarawak dapat lebih dan Sabah masih begini guys? Buat kawan-kawan yang belum bergabung, silakan bergabung. Jangan lupa like, komen, dan share. Aktifkan tombol loceng dan moga video yang selalu saya bawakan bermanfaat untuk semua. Sarawak dalam beberapa tahun kebelakangan ini menunjukkan sesuatu yang begitu jelas guys. Mereka aktif mempertahankan hak negeri mereka. Tuntutan hak di bawah ME 63, penubuhan Petros, dan kawalan yang lebih besar terhadap sumber sendiri. Message yang Sarawak bawakan sangat jelas. Hak kami jaga sendiri. Sabah sebenarnya juga mempunyai hak yang sama di bawah perjanjian guys. Tapi pendekatan yang sangat tampak jauh ketara perbezaan dah. Kurang agresif di media, kurang tekanan terbuka kepada pusat, fokus lebih kepada kerjasama bersama pusat. Persoalannya di sini guys, apakah pendekatan diam ini strategi ataupun satu kelemahan yang ketara? Untuk memahami isu yang ini nih, kita kena mendalami dengan lebih dalam guys. Pertama, struktur politik. Sarawak parti politik dia jauh lebih dominan guys, parti lokal. Sabah pula sering berubah kerajaan guys, sering berubah arah pimpinan dah. Kedua, strategi kepimpinan. Sarawak mempunyai pendekatan yang tegas dan konsisten. Sabah pula pendekatan dia lebih kepada diplomatik dan jauh berhati-hati. Dan ketiga, faktor sejarah dan pentadbiran. Sebenarnya semua ini adalah satu cara negeri itu diurus sejak daripada zaman dulu sampai ke hari ini guys. Sebenarnya ini bukanlah satu kesalahan atau mencari siapa yang salah, tapi cara soal bermain di dalam sistem itu bagaimana. Akhirnya yang paling terasa adalah rakyat sendiri. Infrastruktur, peluang ekonomi, dan pelaburan. Bila satu negeri itu bergerak lebih agresif, hasilnya mungkin akan dirasai dengan lebih cepat. Contoh dia Sarawak. Persoalannya di sini sekarang, perlukah Sabah mengubah pendekatan? Ataupun pendekatan yang Sabah ada sekarang ini sudah cukup sempurna dan cukup bagus guys, dan lebih selamat dalam jangka masa yang panjang. Apa pendapat kamu? Berani tidak semestinya betul, dan diam tidak semestinya lemah. Hakikatnya Sabah dan Sarawak masing-masing punya kekuatan masing-masing. Yang penting video ini bukan membandingkan siapa yang lebih hebat guys, tapi bagaimana kedua-dua negeri ini boleh maju bersama-sama guys. Apalagi dengan keadaan di Sarawak sekarang yang jauh lebih di depan. Jadi mungkin Sabah kita boleh ambil inisiatif ataupun boleh ambil pendekatan, dan juga boleh ambil bagaimana Sarawak boleh begitu, kenapa kita tidak. Dan mungkin soalan sebenarnya bukanlah kenapa Sabah berdiam, apa langkah masa depan yang boleh kita ambil, kita sebagai rakyat Sabah ataupun masyarakat di negeri Sabah ini. Nah guys, itu pertanyaan yang sangat luar biasa untuk semua. Mungkin buat kawan-kawan yang menonton video ini cukup sederhana, tapi sebenarnya impact kepada kawan-kawan yang berkongsi video ini cukup besar. Sekurang-kurangnya dengan video seperti ini, moga ada kesadaran di generasi muda agar tahu betapa jauh kita ketinggalan di negeri kita ini guys. Jalan raya yang masih berlubang, bekalan air yang sentiasa tidak cukup, bekalan elektrik pula yang kadang putus kadang hidup. Jadi itu satu kelemahan infrastruktur yang sangat ketara, jauh beza sama negeri Sarawak guys. Jadi moga kawan-kawan dapat berikan pendapat kawan-kawan semua, dan apa pandangan kalian, ataupun kalau kalian ada jalan terbaik masa akan datang, coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Apapun, sampai di sini dulu video yang saya bawakan hari ini. Semoga bermanfaat dan moga membuka pola pikiran, memberi edukasi yang bagus buat semua yang menonton, dan sampai kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih sudah menonton, dan sampai kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. Jumpa lagi, gok.